Cov dej laus tiag mas yeej lawm, cov dej mos mas yeej tsis npag li dej laus no li los. Tus no tawm tau tsawg xyoo na? Ub, ntshai ze tsib xyoos lauj. Ze tsib xyoos yom. Niam txheeb pem ne? Pem no ntshai tsuas ob xyoos deb ntag. Koj niam no yawg sub tseej ti tias twb tsis ti ne, yog na. Niam txiv dub. Lam hais, yog ob tug no mas yeej ti ib yam ne. Yog niam txiv nyuam qhuav yuav los nej puas ti os? Tsis tau paub ne, peb coj mus tsaws ib tug mas yeej yog kuv ob tug keeb siab ne. Peb tsaws ib tug mas yeej tua tau tiag, tab sis mas yeej yog kuv tiv tua, tab sis mas thaum qhov hais tiv ho twb tau tua dhia mus txog nram hav, niag npua cia mus cug kev, niag npua cia mus cug kev cia mus tua nram hav, de mus txog, niag tiv tab sis mas niag tab tiv nqha ne yog nqha niag hav du lug pab pem niag kwj tsuas no xwb. Koj mus tiv xwb. Niag no, niam txiv no paub tag thiab txias. Yog no mas tsis hais, yog no mas yog ib mos ka, ib mos lawm ib mos ka txhob txhawj taug mas yeej peb taug lawm. Yog no mas raws ntau heev lauj, yog nqaij mas noj ntau heev lauj. Laj tab tej, peb raws puag laj tab ti los no rau puag tom pam phub tej tod ka, tua tau ka, niag no lawv cov hluas kuv tej tsam kuv nkees kuv tsis mus, kuv muab tsib kiag lawv hluas mus lawv coj mus. Niam tau tuab tug yog tsuas kam xuas peb hnub rau yaj no mas yeej tso dej mos mas tsis muaj ib tug yuav mus li. Raws thiab. Kuj tsis qeeb thiab. Tab sis mas hais tias yog tias raws tiag mas cov dej mus tsis deb. Mus tsis deb ne. Tib ne, yog tus txiv dub tau koj tus no no tus twg tib heev dua? Yam, yam, tab sis mas yog tau ka yeej tsis tau raws ntau tsis paub li. Yeej tuab zaug kiag ne, yog tus tau ka yeej tuab zaug. Koj niag no puas tau mas npua tom tau li, niag txiv dub no? Niag txiv dub npua puas tau tom rawv zaug li? Npua tom ntau, npua luam cuaj kaum zaug li lug. Npua twb tom ntuag ntawm phab tas twb luag tom plab tiag os. Mus raws tib qhov nas kos, ib tug dub li tus no no tab tus ho dej mos, tus no, tus dub, txawm tsib tus daj, peb tug tib qhov nas kos, laus neeg tua tej npua teb, kuv tua na, tua laus no noj laus na ka, tej phov cas tua ob teg qhov nas kos ka twb tsis tau npua. Ob phom qhov nas kos na yog npua dej ncaws dej ntuag tag. No koj raws tau tsib xyoos tuaj yom, yuav luag muaj tsib xyoos yom. Tus no lawv puag tom mus nyem, lawv tuaj, lawv twb muaj tsib tsom. Mus nyem twb tuaj muaj tsib tsom, koj tsis tsom. No kuv tej yog yuav yuav pes tsawg na, tej peb hais hais los tej yog plaub tsom tsib los, kuv tias yog tsib tsom, yog kuv kom ob tug yuav mus yog tias puab tab ob tug yog tsis raws tias ob tug xa tuaj kuv, ob tug tias ua li ob tug ho tsis kam thiab. Deb deb laj laj tuaj thiab yog plaub tsom tsib no ces cia muag tuag rau ob tug raws tsis raws ob tug tsis xa tuaj. No kuv tias yog lawv tias tsis kam no ces nyob txog tag no na. Lawv cov kwv tij kom tom mus nyem. Ob leeg tuaj xauj kiag ib tug daj, kuv yuav tim kab tim los tus daj kuv coj mus keej thiab.